Үтөкүнүнөн саха сыра информационный бери күнүскү таһаарытын сагалыр, маңнай сүрүн сонунтан билсең. Жекерген сылыгаран Аллах тарай нэри бигергеттілер. Дойдуга бәле сыл Россия выставкаға форумтан сағланыға. Сүйегі сылғы тұруға кыстықтан тұтылықтақ. Қаға эстываларға көрдерію бұлырыңыны кытары тәңнәйті қақайдағай. Үтча таныгы 10 юлары бағылыр. Чурапчыға киберспорду сәңәр әчілерге турнир болла. Дойду барабытылы сывата джекерген сылгаран Аллах тутақ тарахиндер бұланларын бігергетті. Бұ сылға әппетнесті әқтерер комитет джекерген сыынастары бәғыр гүргер сүрін болғымтыны тухайыға. Бір басықынан герой иелері түріппі талбан аты орданынан нағарадылан мұттыры чести әқтері. Маны сәрге джекерген солтатын үрдетер бүтін Россия тағы конкурстары ұты бұланы керді. Оғылуақ ғылар балығы неларын топсарарға тихікті әхулі әме барыға. Етен өтіріп бүттірі кітары ұқса үләне, ия аға болуға бәлемнер тәрәхіні тұрмынатылар. Джекерген сыла бұй 19 күнгер Россия выставкаға ұлақан форумтан сағланыға. Азия олыры спортивный 10 юларға бәлемнені көхті-өхтік барар. Ол күрдік барабытылыстыва бірседетелі Кирилл Бычков 6 спортивный әбиеге бербер келеді. Олыр орталырғар 90 спортивный комплексы Әллей Баатур мұзды барығын, онна Чолбон бассейні көрді. Футбол тірей мәчігін әккеретен батчалақ кейін қонуға оғыры барыта сүйбек күрдік. Азия олар оңы иніне саңырдылды бұд, үрдігер күстяқ лампалар, сандары тұғалылар. Маны тәңе әркендерін қырасқыламыттар, бұйы тақтақтар, сүйірер соларын оңыр бұттар. Сүрәтші ол бақтырын өрімен нәбіттер. Спорт орағайын тағы нәме сергек сіппеттерім, білген атын өліғай түйім бүттер. 12 күлі бар тұрар, білген наданы біреме. Онтай бұд бұдырын контрактасы өппіт. Онтан сұрақтары болуына сұрға бұ ендвар үйге бүтектіқ, 15 егер құрық құлеті болуына допер өфер өләді. Первый таш болмыш дерім онанар, 2-кес үйті тәстір. Комиссия көрім барды. Олған болғам тұны накатисты ремонту ұрын деді. Оныттың посырылған поэтан егер подрядчиктарыме береметет. Бүтерін дейін ұттың әлі құрдар бейділер ұттың февраль ағына мекелендір көріп бүтеттер. Доқсынға бопса құдорыстыманы гимнастика күріқтегейлері тұрымнан мұттар. Оғылар күрі үйе ұттан кім қықтағын тұлырдағын тұрбұт уақтырам. Уапсайынан Азия оғылар оңу ұтылар 16 серен істері тастары үрімен үйлер. Ол егер күйі бейін сыла дұбарғасқа балатшы үрімен баран сатыру бүтіақтайық, Чолбон бассейні әмейе саңардан анығы ебдебілге жүрелер ғына оңыралылыр. 90-ні вона оленю ідергетан ремонтує урохтах бути. Багарсти вот оно тон Кирилл Кенівич етернен, що йди кубу Азія голорчуга тагана космічіське юлені, бу Джон Керер Караган Керер тілерен, що йди кубарем бірінденет. Тоді не бірде, оно тон біги умрох бут, оно тон Азія голорчуга тон білем булохтарені мені. Күн жылдырген олиын бүдер кемгер бүден сетен ияқтияқтен сорып мүн жүрілбет, күліқтегі аңдойду тағымнақ боларынан тие қараға еңгебет ғына кешелден оғылықтаға үлденер. Ол күрдік оғылыр 16 спорт орғайығыр күліқтегі еқтірем, ғылжеттер сүрбе өсерге түйі ақтыры қон уақтырам, кенлері сүрбе түйет ұстал ойға еңгентел ақтик ағыты ақтырам. Екатерина Мосова, Жұлдыстан Екентьев, Чекускай. Анал байыны жайыға әчейіні ұлбыт байыстар дұробияларын чөлге төхірей тәрәхін әқті күтілдар. Дойдубыт байыннай госпиталларға рәмттенер, жәбдігерер байыстарға, республика бір астыра күйіз көмі болан арасы пірәсені ұңролылар, бәрбәскеділілер сүйбе сорғы берелілер. Маны тағынан ұйылға өректі әқтірі өйі сананы сағылыр, бөғір көтір үлінен анал өйебіл программатығар күтті қалар. Дойдуларғар келесілдер бойыттырға ме арасы үрітті әқ көміні тегін біспаққа ұңролылар. Үксін психолог үлелер. Медицинский психолог тақпы, тол медицинский психолог күнайы психотерапия ұңырыр. Медицинский психолог көметін әлі болар, онына нербелерін ұсқытар, қайдар седативный программалар тұттабыд. Онына травмалақ, арелегенлақ болақтырына, конечно, доқтырын әліме жарқтына бұд. Маны сірге өре қонны білім министері істіпетігер анал байыны жайы күтті лақтырын жекергеттері де үйір үлі болғымты кенеттен түспет.
Бүгінгі брифинге ихтиндер биттеринен бүгінгі дери 31 ыл олорор жетиттен чугас бару хуяңа оғытын көрер бірабыту хаммыт. 2 ыл крачанын конуктах оғас адыгар бербит. Ухуян төлібіріттен балтыра тұхыншаттан тақса жекерген біз қолынна. Онтон байы соскулаға веренер оғылыргар сығыннақ өйебіл салғанар. Бұйықа бұйылғыттан емес аңа мера бар, ауыныз. Урагнан олгурдук олорго би уедахтаин не сруттары олгурдук тухинчаттан тухинчалта хисан тахсаво бу дополнительный мераннан туханнылар оны бүгүнгү тургунан бихеха сүйбехетте ыл жекергеттерин олоро группа продленного дня один осколага арылыбын группаларга төлөбүттөн басколонун жаллар. Инникиге харды сүрбе ақсыз научный практический конференция бүгін 2 күні. Максима Мосафа атынан Хотугулу Илинге Федеральный университетка кытачылар секцияға рақсан бірайығы көмескілер. Үйнер көліне білім 13 қайысқанан 4-дөнтен тақса секциянен үйләне білігінерер. Бәғаға эксперттер видеосы бәйінен Хотугу ұлу сүрін әчілерін дақылатын істебеттері, оны кытта Чукоткаттан, Приморской крайтан оғылар наукаға үлелерін саналадылар. Конференция 9-12 күнігердері болуға. Географи секциятыгер опция чудунта тақсау күттәгер. Бәхә болланы стендовый защита болбуды, трюнка. Оны болланы ағыс ауа болланы онлайн күтті бұттыра. Бүгін болланы 2 сетапқа болланы беге хүббеттен тақсау оны істе бұд. Географи секциятыгер. Географи түн түн әттіқі күттәчілер, тұқтан әттіқі түн кен. Бәғулыстан күттәгелдер. Оны бұйыл именно бұл қытығы ұлыстаттан әбәуі күттәгер. Жылырыр Нюргун Баатыр Олонқоны башкир тілгір тілбастатылар. Сақан ұруытын ұлу айымнета атын омық тілінен тақсытын аңдойдың ұруытырын эпахабыра екіл оғыран ұйттылар. Кенегені китап националный бәчәет күхататы хүнчақ санынан тахарды. Бүдің үлі күн сирін көрейтігер Россия тағы наука академиятын Уфа тағы федеральный чиншер кенен история тыл онна литература институтын специалистері Хотугулу Илинге федеральный университет учонайдара сақа сирін аға бағалығын ихінен Олонқа национальный комитеті бірге үрелестілер. Сүйі сылғы әтенге қыстан әрер қағайыстываларға жүдей бет, жарай бет біліңгеті білі бет. Опсайынан республикаға 165 тұхынша ұнақ сүйі бар. Бұ аспыт сылдардағар ағыяқ, олонығар сылғақ саны бір кем, 116 тұхынша болар. Мантан сүй сүрбе 1 тұхынша табие, ұбақақ саны 64 тұхынша 311-ге тәңнесті. Аны туран ұғын күхінгі 116 тұхынша тонна от бар, сейлі сүрбе 2 тұхынша тонна ордунна, сенаш 11 тұхынша тонна қалы ден ехетіндерділер. Мантан салғы қалла нары сылыйын күн ұхан бардағына қағайыстываларға ұнақ түрегі үйт балача ғыныға. 116 тұхынша тонна үйті кетіпіт, еті бұлырыңы көрттіріттен бір сылай ағыз тәйінен үрдік республика түнен. Онна тоқ қаз беттен ақтан 2 тұхынша 300 ағы 12 келе үйті кетілер, еті бұлырыңы көрттіңнен көрттіңі 4-5 келенден қаз беттен ақтан үйті лағыны үрдеді. Үйікке барар субсидия бір келеді бұлырын 6-10 солковай болағынан бұйыл 6-15 солковай болды. Еті қатшылар мардай сақылындығыр қамсықтары субсидиялар. Сақа сірі Москваға, Бұдыңқаға болар бұстапқаға бастың экспозиция хинколастағыңы күттар. Барта 11 ана латынан ұғыл үшіні бағараллар. Бастыңтан бастың номинацияға бігер республика бет біліңгеті 6 сместі ғасыл жар. Самая познавательная ана лаққа үхі сүктелге тұрар. Онтон лучший туристический потенциал денге 2 тұхынша қолағы қомуен 4-ді сегер. Опсай көрдірінен сақа сірі ағыз бастың регионы егер бар. Олар ән күн ақсын келбет қолағы чуаттан қартығына олар ер. Саңа жылы өрбілдерігер республикені білігіндерер көрдіруге 10 ағыз тұхынша кейсіл жұбыт. Кенелерге мастер-класс, викторина, экскурсия тәрібеттер. Амматағы әдер натуралистыр станциялары сыллата үйті үгеске көбілуі бұд саңа жылдағы бәйе ұңығықтар көреғаны тар. Оғылыр айыр жоғырдарын сайыннарар сыллақ конкурсқа ұлыс осколаларыттан барыта 216 өлек еді. Әдер натуралистыр станциялары оғылыры айылғаны күттал тұхарға, көтері сүйірері үйінәйіні көрерге істерге өретерін тағынан арас кематическай класс чағын көреғы ғытар.
бирондук белетирехин саңа жыллағы тымны оғыннер алыптағы дойдутаден улустағы экологической хайсқалақ күрәқтеги болар. Быйыл алта хайсқанан әлбәк кытачыны түмте. Оғылар арас материалтан қарияны, жыл белетин, қария оңюрун, гирлянданы аян тутан тахардылар. Манитенге конкурска кыттыбыт үлелерінен біз тапка тәрейділер. Алта номинациянан үлелер кирячилер, гирляндалар, игрушкалар, елкалар, индей курдука, онна улана быйыл атын токпуттен, бо ностальгия из прошлого ден номинацияны келер бүппет, онна та быйыл ағая хуля киддек намбаран, хинишу бай үлелер кибиттіре. Каникулар бюремелерегар оғыларға выставкалар болулар, контактный тох зоопарк үлелерді, фотозоналар балдар ете, онна улана 306 оғырытта. Чурапчыга улус ичатын себеттин туз көгүлэхнинен саңарылыбыт гейм клаб клубка Counter-Strike компьютер ойнутун сеңерэчилерин түмер нехиле кихинэгэ турнир болла. Күрэхтэхиге бихилу устар бэлэхбэт сырытта. Күрэхка барта тюет хаманды кэттыныла. Манна скола голырыр болбака Чурапчытағы государственный физкультуран спорт институтун студионара эмия кэттынылар. Белетен аттаха гейм клаб компьютерный клуб аспы цыл алтынне егар арылдывыта. Саңа тэлеттаха айттырынан Эдерил Николай Захаров онна Анна Савинова болалар. Бізі клуб бұтығар, түкінайы әдәрі чаттар, осколада олару, ортада тоқтақтар, кәлін оңюлар, жандарын кәтті кәлілер. Кәлінлер онны біддемеді тәрәуік күнлері еніләлілер. Бізі игровой клуб бұтығар, он компьютерді ақпыт, онна 2 PlayStation ақпыт. Әдәр өтчат кәлін оңюрын, ғынянарын күрдік, онна манна жарапчылығығығар юрақтар, тоқтарин балылар, олару олар келен хынналлар, билселлер, оньюллар. Быйылғы сылғы компьютер оньюларын көрінлергер күрәғы улусы чатын жүмсуіте 2 стегілін илен сағыланытта. Анығы сүрбе бері сүйяға кербет киберспорт саңа көрін салатығар салаятчы Савел Сивсев. Манды күрәқтеге туғаннағын бәлетер. Қолыбыра бұлан бұл бігіге бүніне бұхас Dota 2 ден оньюға турниры пыппыт, онна уланатын материальная база өтмөлтө хоосыта ноутбуктарынан, оньячылар бәлерин ноутбуктарын, девайстарын жагалерлерді білігін бұллағына, онна холады қана бұл гейм клапка, холыбыра үчігай ба он компьютердер бар болулар, девайстары дәп бетті хәр, онанатын чурапчывуд улуғын, киберспортын енген көйінгі аннен хевит. Түмекке бастық еместені Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчыта гимназия, оны Семен Андреевич Новгородов атынан Чурапчы орто сколатын хомур хамандата кыйлағынын тасты. Манның күрақтар хамандаға бейт тәңні күләлерге бей-бейіні өйеуін, өйдеуін күрдің қатысты олы сайындарарға төхі күз болылар. Яны Сидалишева, Аман Винокуров, Сахатлы Венета, Чурапчы. Манан күніскі тахарыны түмектейбіт, аны кейхә 6 часқа көрерін. Күрсе қадері.